Odi, brada nanga sisa. Kuluku disi even, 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 mensen. Ya. Odi, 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 brada nanga sisa, lespeki nanga lespeki nanga sakafasi. Ik ben even laat, maar ik ben er, ik ben er, ik ben er, ik ben er. Mi e bari odi, mi e taki odi na nefa na nefa, tata obia, obia, gada fu gada, konfo konfo, tyima fu tyima, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de tide e arki a program, san kon tide kon arki a program, a kon kon na mi sani. Mensen, ik ben even te laat. Wegens wan lo dyugu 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 ben sa. Dan mi lati even, wan lo probu probu ben sa even nanga computer, nanga internet, nanga ala den sani. Maar mi de, en verleden week kan ik niet zijn, maar kon mi bari odi gi ala sma. Na Sranankondre, na Para, Nickerie, Coronie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Pati Fowani, Karangasso pasi, Latu pasi, ala presi na Sranankondre, mi e bari wan bigi odi fu dyaso uit a kleine studio fu mi. Èn mi e bari ala sma dape na Frans Guyana wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn mi e bari ala sma dape na Europa, dape na Nederland, Zwolle, Utrecht, België, mi e bari ala sma dape odi. Ala sma dape na België, dape na Holland, mi e bari ala sma dape wan bigi odi tide tapu a sonde baka disi. Ik ben even een beetje in de war, mensen, omdat mi ben feti anga sani disi, omdat wan lo dyugu dyugu ben de, dan mi feti mi ebi srefi na poti bun srefsrefi, brada nanga sisa, maar ja, ik ben er, ik ben er, ik ben er, soso bria bria, mi feti anga ala so sani tide tapu a dei disi. Maar elk, ik ben hier. Èn mi e bari alamala dape opo na Frankrijk tu, na in België, tata kondre, wi ala sma san teki a ten fu kon arki a program A Konfo na Wi Sani. Famiri, tide wi o taki wan speciale topic wi o taki tide, san wan brada tyari kon gi mi, san mi no sabi efu mi o man piki a brada disi, ma efu mi o man leg a sani disi uit san a brada aksi. A brada aksi fa konfo e communiceer, fa wan kromanti nanga wan apuku e communiceer. Èn mi o gi a tori dati even dadelijk anga tori go doro san mi o tyari kon, mi no sabi san Titi o tyari kon, ma mi o luku san Titi o tyari kon èn san den tra bakaman fu Titi èn ala tata san den poti mi mofo fu taigi unu fa a tori dati sidon. Maar wel, mensen, odi, odi, lespeki grani, lespeki, lespeki te na mama na, lespeki na mama fu obia, mensen. Èn san mi wani taigi un, brada nanga sisa, lobi yusrefi, brasa yusrefi, èn vertrouw tapu yusrefi, omdat dati na den moro bigi belangrijkste sani san wi leki libisma mus abi na ini unsrefi. Want efu un no abi dati, sisa nanga brada, dan a wan bigi probleem. Ma fosi mi go doro, mi wani bari odi dyaso. Èn feliciteer wantu sma dyaso tapu a studio dyaso. Ini a studio mi wani feliciteer wan sisa, ini Jamailes Becker, dape na Sranan, a ben tapu wan bigi yari afgelopen dagen. Mi no sabi sortu dei a ben de precies, ma a ben tapu wan bigi yari. Èn mi wani taki wan brada odi, Henry Banyat, san tapu wan bigi yari tu, tra esde. Èn ala den sma san abi wan friyari so, mi e feliciteer un alamala dyaso fu a studio dyaso, ik groet iedereen, ik feliciteer iedereen. Èn ala sma san, mi o post wan sani wan fu den dei disi tapu a internet dyaso, sisa disi Becker tu, Jamailes Becker, a opo wan vrouwenondernemer, een van de jongste ondernemers na Sranan, san opo wan business. Mi ben post en tide, ma so dyugu dyugu ben kon tide, dan mi no ben man post en. Ma mi ben pramisi a mama fu en taki mi o post en tide. Ma mi no post en, ma mi o post en tapu a Facebook, un go luku en, èn tapu YouTube. Èn un steun a bigisma disi, a sisa disi, a de na Sranan kondre. Ma ya, den sma san ben abi sikiwan na oso, èn san abi den sikiwan na at'oso, un kon betre esi-esi baka, kon baka wan mindri un lobiwan, èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer jullie allemaal met uw verlies, brada nanga sisa. Ah, dyugu dyugu na Sranan. Wi alamala san de na buitenland, alamala na Sranan kondre. E seki seki, èn un no sabi san o kon, un no sabi san o go. Maar wij hopen allemaal de best, un no hoop no wan sani no pasa na ini un lobi Sranan kondre, èn dati ala sani go erg rustig fasi èn peaceful fasi. Un begi na Tata, un begi ala den bigisma, meki ala sani no go fa trawan wani poti en meki a go, ma leki fa a Nata wani, a so a musu go. Ya, brada nanga sisa. Verleden week mi no ben man kon wegens lon, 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 lon nanga a vrouwtje. Het was een van de zondagen dat mi tan strati, mi relatie nanga a vrouwtje, maar dat is nodig in mijn persoonlijke leven ook. Ma brada, sisa, san mi wani taigi un tide, ala sani go switi, ala sani switi nanga mi. Mi e pusu en, mi e pusu en, mi wani en moro bun, ma a no man go moro bun, ma un mu libi en, mi libi en leki fa na Tata wani en. Ma in elk geval, mensen, ala sani switi ini a konfo libi, ala sani bun, Titi e meki bun, ala sani e go switi. San mi wani tyari kon tide, brada, sisa, na wan tori san wan brada seni wan voice kon gi mi. A wani aksi mi fa a de fa konfo e taki nanga densrefi. Èn mi ferstan a brada tori dati bun san a e taki. Want a e taki yu abi Apuku, yu abi Kromanti, yu abi Dyaini, yu abi ala sortu konfo ini a busi èn pe ini watra èn a loktu. Fa den taki nanga densrefi. Want wan Kromanti e taki Kromanti, wan Apuku e taki Apuku. Ma leki fa un sabi, efu yu abi wan Apuku, yu abi wan Kromanti, yu abi wan Ingi, of yu abi wan Liba, yu abi wan Tyiman. Fa den taki nanga densrefi. Dati na wan bigi sani. Wan gevaarlijk sani. Ma a no dati wan a brada aksi mi. A brada aksi mi tu taki, fa den konfo san de na abra watra, na ini a kowru, ini a kowru busi, èn ini den tra presi, fa a de dape, efu a de anders tegenover un san de na Sranan. San mi o go tapu a pisi dati fosi tapu a brada disi, san a brada disi aksi mi. Luku, konfo, hè, a geestelijke wereld. Un na geestelijke wereld, un na geest. Mi wani taki gisi, yu sabi, taki gisi, yu sabi toch. Ma un na geest. Yu sabi toch, un na yorka. Èn wan sani, yu sabi, son leisi wi e aksi sani tumsi furu, ma son leisi a bun tu. Ferstan, a bun aksi. Aksi, dan yu e kisi wan piki of yu no e kisi wan piki. Yu ferstan? Ma a sani san a brada aksi mi, fa a de tapu a grontapu, nanga ala konfo, ala den konfo. Nanga den, kon taki den geest, den yorka tu. Fa a de, efu a de a sem fasi na ini Sranan. San mi wani tyari kon na fesi tu. Yu sabi, fosi libisma ben, fosi, a no tan, a no de mi e taki blakaman ben de a eerste libisma tapu a grontapu, ma na wan lei. Den ben kari a tori tu, den ben kari a sani, den ben taki blakaman na den eerste man fu blakaman, dan yu kon meki en so leugen. En so puur leugen, puur manipulatie. No wan sma no sabi suma ben de fosi. No wan sma no sabi. No wan sma no sabi. Ala man e kon nanga a tori, den man, den Europeanen e go onderzoek ala sortu sani, den e kon taki ala sortu nonsens. Yu ferstan? No wan sma no sabi, no wan sma no sabi fa a grontapu ontstaan. Den man e meki theorie, na denki san den man e denki. Ma dan wi kon baka tapu a sani. San a brada aksi, fa den konfo de na tra presi. Un mus sabi, a no na Afrika wawan konfo de. Ala ras, èn mi ben taki a sani disi altijd. Ala ras, ala kondre abi, ala kondre, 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 pe libisma de. Pe, waar is leven, pe libi de, yu abi, fa den kari, yu abi geest, yu abi konfo. A na trubi. Mi no sabi efu meti abi konfo tu, mi no sabi. Mi no go diki den sani dati. Ma so brada, san a brada disi aksi mi, taki, fa den a de mindri den tra konfo fu tra libisma. So, luku, un mus sabi wan sani. Konfo, a no wan konfo de. Yu abi lo konfo. Yu abi lo, a de gevaarlijk. Ala sortu nen. Wan voorbeeld mi kan teki. Luku den Yapanesi na Sranan. Wi e kari Yapanesi. Na so wi e kari den, ma ze zijn Indonesians. Oké? Den abi ala sortu tra sortu konfo san e balans. Yu abi yesi keskesi, yu abi asi. So mi yere, mi no sabi. Yu si den man e rei tapu den sani. Den yo, a no rei den man e rei, den man e hori wan sani, so yu si ala sortu sani den man e kisi. Na konfo. Ma na heri tra sortu konfo baka. Yu ferstan? Den wan fu wi, toch, brada nanga sisa, den Kromanti, den Apuku, sowan fu den, anga den tra ras, e kon son leisi overeen. Ma den e kari en kande wan, den gi en wan tra nen. Ferstan, brada nanga sisa? A heri sani san wi wani sabi son leisi taki, san brada disi wani sabi taki, fa a de. Efu yu wani sabi fa a de, dan yu mus go waka na den konfo presi fu den sma, leki a a Japan, a Japan, hè. A gwe taki nanga wan man, wan prisi, a no wan prisi, kon taki wan obiaman. San e begeleid den sma disi. Taki nanga a man, dan a man disi kan leg yu uit fa a sani de, want mi no kan taki abra Jarakopan. Mi no kan taki abra den Yapanesi konfo. Want mi no abi no wan begrip fu en. Mi no sabi abra en. Mi no go taki wan sani san mi no sabi. Maar konfo de ala presi, ala libisma abi konfo. Ala ras abi konfo. Trawan abi, leki fa mi taki, trawan tra fasi. Mi e luku wan sani tapu YouTube over de Hindu, a mata. Yu e si den sma e kisi wan konfo dape, hè? Te a konfo e bari tapu den sma anu, a frow, den man, te a mata e kon, a e drai den sma ede so. Den sma ede e drai. Dan den sma e poti den tongo go na dorosei. Dan den opo den anu wan fasi, den poti den anu wan fasi. Yu ferstan? Sortu konfo dape mi no sabi. Ma na wan konfo dape. Of wan yorka, mi no sabi. Un aba, un no, son leisi, efu yu wani sabi abra tra konfo fu tra ras, dan yu mus go seti, go sidon, aksi den èn waka go èn si fa a sani dati de. Omdat san ede, yu no kan taki efu yu no si of efu yu no yere, of wan sma leg yu uit abra tra konfo. Omdat san ede, te yu o si wan tra sma, fa wan tra sma e, leki fa ala obia e wroko na en fasi, ala konfo abi, ala konfo a konfo, ala obia obia, ala yorka yorka. Den alamala e wroko tra fasi. Yu ferstan? Na so yu abi den tra ras, den konfo fu den e du den sani tra fasi. Want kon un taki mi toch, e teki wan batra, wan blaka biri toch. Dan kon un taki wan bakru, wan bakru san wan sma seni gi wan trawan kon, dan a wani kiri a sma. Dan mi teki wan blaka biri, dan mi nati a sma ede, dan meki a sma dringi, dan mi yagi a bakru gwe. Mi grabu a bakru hori. Mi no meki a gwe, mi grabu en hori. A Yapanesi, of a Sneisi, kon un taki a Sneisi abi tu, mi si Sneisi konfo tu, ma den mi no man ferstan, ma mi si, èn san mi si na wan den Sneisi, dan kon un taki a Sneisi, a sem sani san wan bakru san wani kiri wan sma, a go na wan Sneisi obiaman, toch? A obiaman teki a wierook, toch? A wierook. Dan a drai en tapu a sma ede. Dan a meki teken, want den man e skrifi, den man skrifi, den man e skrifi furu nanga wierook. Dan a man puru a bakru tu, of a man tai a bakru hori, a sem fasi san mi du. Ma a du en na en fasi. Yu ferstan? Daarom, a sani bun son leisi taki fu luku furu sani san tra ras, den sma san abi obia, fa den kari en mi no sabi, e wroko. Omdat san ede yu e si wan heri tra sortu fasi baka. Ma na sem sani. Dan leki Karamba, a obiaman disi fu Senegal. A man disi e teki watra, a man e du en sani. Dan a man poti wan batra, a man batra, a man e du en sani. Dape yu e si toch, pardon, taki ala sma abi en eigi fasi fa den wroko. A no trobi o fara yu de, a brada aksi tu, pardon, fa den o fara ala den konfo de, fa den konfo de, pardon. Fa den, want sowan fu den kowru, fa mi de a Amerika, sowan kowru de fa den de, mensen. Efu yu go back, efu yu go baka na den ingi san ben tan dyaso, san ben de dyaso, oké, wantu ini a furu moro den man kiri den, den Europeanen kiri den. Miljoen, miljoen, miljoenen, miljoenen, den man kiri den ingi dyaso. Soso teki den man kondre. Den man ben tan na kowru, den konfo fu den man ben tan na kowru. Na pe yu de, na pe libisma de, dape konfo de. A konfo no abi no wan sani taki a musu de ini a waran, of a musu de ini a kowru. A no abi, a sani dati no e wroko tapu en. A konfo kan de ini wan presi, na un sabi, konfo e tan ondro watra. Konfo e tan a loktu, konfo e tan ala sei. Konfo no abi noti, noti san kan tapu en fu no de dape. Ferstan, brada, sisa. Luku, son leisi a de, son leisi taki wi, leki fa mi taki, wi wani sabi furu, wi wani sabi disi, wi wani sabi. Ma son leisi a no bun fu sabi ala sani dikidiki. Omdat san ede, efu yu go dikidiki, yu no man feni a piki. Na leki den man wani sabi pe, wan lo man e taki, kon un taki, wan lo man e taki den man sabi pe a fosi slafu doro, di a de fosi slafu doro, den man saka sowan presi, sowan presi. Mi no sabi efu a tru. Mi no sabi efu a tru. Mi no ben dape. Geschiedenis skrifi na dape, ma un sabi fa geschiedenis e lei. Want furu sani san sma skrifi, na furu, na lei, soso furu lei de ini en. Wan lo lei de ini en. A no ala lei, ma wan lo lei de ini en. Ferstan, brada, sisa. Ma san mi wani, fu san mi wani meki a brada disi kon, mi wani poti en tapu wan pasi disi. Taki, fu kon sabi furu abra ala den sani disi, kaba no de. Kaba no de. A kaba no de. Na leki wan taki, te wan sma wani kon sabi, a sma e taki taki blakaman na den fosi man tapu grontapu, a wan lei. Oké? A wan falek lei. A tra sani a brada aksi tu taki, dati na wan bigi sani. A tori disi bigi, bigi, bigi. Want a tori dati, a sani san a brada aksi, fa den konfo e communicate. Kon taki, yu abi feifi konfo na ini yu. Alamala ben sabi. Fa den feifi, efu yu abi Ingi, yu abi Kromanti, yu abi Apuku, yu abi a Busi Ingi, yu abi a Watra Ingi. Fa den alamala e taki anga densrefi. Dati a wan bigi sani. A sani dati, fu taigi a brada disi anga krin, mi no sabi. Mi no sabi. Ma wan fasi de. Wan fasi de. Wan fasi de, mi no sabi efu a Sranan tongo den taki. Ma wan fasi de san den taki. Want iniwan fu den e waka den pasi. Yu abi a Kromanti e waka pasi, yu abi a Ingi e waka pasi, yu abi ete. Ma den man musu taki na leki fa wan obia de. A obia abi kande moro dan 20 konfo na en tapu, toch. Ma fa Titi, kon un taki mi, toch. Fa Titi e taki anga a Kromanti, fa e taki anga Apuku, fa e taki anga Ingi, fa e taki. A wan sani san a brada aksi san mi noiti aksi misrefi fa a sani dati e sama. Efu mi kon denki bun, no. Toch? Taki, a fasi fa den kon taki, na a Sranan tongo. A Nengre tongo. Bika den alamala e taki a Nengre tongo. Hey, den alamala e taki a Nengre tongo. Den alamala. Den musu, bikasi, arki wan sani bun, toch, brada. Ma brada, a sani san a brada aksi, na te den de ini a busi, dati a brada aksi. Fa den taki anga densrefi ini a busi. Want efu a Kromanti miti nanga Apuku, toch, ini a busi, toch, fa den taki. Efu den miti, efu den taki, mi no sabi. Ma wan fasi musu de. Mi no sabi. Mi no sabi a pisi tori dati. Ma efu a konfo de nanga yu, den konfo de nanga yu, toch, a fasi fa den taki anga densrefi na ini a Sranan tongo. Omdati den alamala musu sabi a Sranan tongo. Ma te son, ma sanede den no wani taki a tongo, omdati den firi, want te den kon, toch, dan den taki, meeste fu a moro furu den taki den tongo. Omdati sanede, den firi taki, mi o bari kon, dan mi e taki mi tongo. Sanede mi taki Sranan tongo. Den ferstan, den man taki, ma den no wani. Den no wani. Den wani taki nomo Sranan tongo. Den wani taki nomo den tongo. Apuku wani taki en tongo. A Kromanti wani taki en tongo. A no wani. Bika sanede a dati, a sani dati e psa. Omdati te a waka kon, toch, dan a taki Sranan tongo, toch, dan no wan sma no sabi efu a tru dape. Efu na tru Apuku dape, efu a tru na Kromanti dape. Want den alamala kan kon, den e taki. Ma dan fa yu o sabi taki, ei, na wan tru Apuku dape, of wan tru Kromanti dape? Yu no sabi, solanga a no taki en tongo, yu no sabi. Yu ferstan? A dido dido den du a sani dati, ma den alamala e ferstan a sani. Ma a brada aksi fa den du ini a busi. Dati a wan sani san mi no sabi. Mi no taigi taki mi sabi. No, mi no sabi. Èn Titi no tyari kon na mofo kon taki na so. Omdati sanede, luku, a kan de taki Den man abi wan fasi fa den man e communiceer, fa den man e taki nanga densrefi. A musu, want den de ini a busi wan. Sonten, sonten yu abi a kumanti. Oké, kumanti nanga kumanti na a mi wani taki a dyaini. Oké, sonten, sonten a Aisa. Fa Aisa e taki nanga den konfo. Yu ferstan? Luku ala den sani disi sonten, sonten. Yu no, sanede wan sabi den sani dati? Te den go dyugudyugu nanga den pisi tori dati, mi aksi te den go dyugudyugu nanga den sani dati, dati san yu de luku no. Omdat sanede wan sabi fa den taki na busi. Yu e go miti nanga den? Te yu go ini a busi toch. Te yu go ini a busi, te yu bari toch. A konfo san yu bari ete toch. Den wan san de a busi toch. Daarom, luku. Kon mi gi wan voorbeeld dyaso, brada. Te yu go ini a busi toch, te yu bari. Yu e bari odi, odi, bigi sama, mi doro, bari lespeki, un bigi doro nanga ala lespeki na saka fasi. Luku, mi abi wan sani dyaso, kon, un kon teki nanga lespeki fasi. Den no e waka kon. Den e waka kon toch. Dati wani taki, den man den ferstan yu ini a Sranan tongo. Yu ferstan? Want yu luku toch, te yu go ini a busi toch, yu mus luku bun te yu go a busi toch, brada sisa. Taki, te yu doro ini a busi. Èn yu mus luku altijd te wi e go a busi, hè, nanga obiasama. Taki, wan konfo of tu konfo o waka kon. Efu a busi sama tyari yu go, toch? Yu mus luku bun. Altijd wan meti of wan meti o waka kon, of wan yu o si wan schaduw of wan sani fu marki, fu gi wan marki taki a yere a basi san waka kon. Want te a obiasama go ini a busi toch, a man no e go fu ini a busi, a man e bari odi. Yu ferstan? Èn wi alamala bari odi te wi go ini a busi. Pe ini wan presi pe wi go bari odi. Toch? Dan a man e bari odi. Dan te a man bari odi toch, dan den bigi sama ini a busi e yere. A man e bari odi kon ini Sranan tongo. Dan ini a tori san a brada disi e aksi mi, fa den konfo e communiceer ini a busi, mi denki a na Sranan tongo. Mi no sabi 100%, ma mi denki Sranan tongo. Bikasi te mi go ini a busi, mi bari odi odi, konfo yere mi, hè? Konfo yere mi, konfo waka kon. Yu ferstan? Want mi e si taki mi te mi go a busi, mi e si taki konfo waka kon, bikasi mi sabi marki san mi mus luku, èn mi si fa konfo e waka kon. Yu ferstan? Son sma no sabi, ma mi sabi, altijd te mi go a busi, mi si wan marki, mi si marki. Mi si wan marki, mi sabi precies. Ei, konfo ya, konfo kon baka. Èn na so yu kan sabi taki den bigi sama ini a busi yere. Sonten, sonten yu kan yere futu. Sonten, sonten yu e yere a yesi wan meti e waka kon. Yu ferstan? Èn dan yu abi tra sani yu kan si tu. Ferstan? Dan a pisi, a sani san a brada aksi mi dyaso, na wan moi tori. Ma dan son leisi te du sani toch, te du, te hori bezig nanga konfo, dan te waka presi, te go stan fesi wan tobo tu, of yu go a busi, of yu go a wan liba, yu go poti wan tangi na wan liba, of na wan kriki, toch? Dan te yu o go dape toch, na kriki toch. Yu no e go bari taki, want moro furu te yu go a liba toch, yu e bari na ingi toch. Yu no e taki a ingi tongo toch. Yu e taki Sranan tongo toch. Dan na ingi, a ingi e waka kon teki en tangi toch. A no so? Yu ferstan? Dan yu mus sabi taki, efu a ingi disi san e taki a kribisi of a krabisi, toch, a e ferstan mi, dan den alamala san de a lontu, a mus man ferstan yu. Winsi a busi ingi, winsi a kumanti, winsi a puku, winsi a luwangu, winsi a fodu, den man ferstan. Èn dan so yu kan kon denki, den sani disi na kon, yu mus kon poti ede na wan èn denki taki wakti. O, want te yu poti a tangi toch, dan yu e si a tobo, a korokoro, a guruguru, a korokoro e gwe ini a liba toch, e gwe. E gwe. A yesi wan sani e hari en. Ma di doro na fesi a liba e bari. E ba, odi, mi e taki odi gi wan bigi sama san de a lontu, lespeki grani. E ingi ba, lespeki fasi, i pikin doro, i asi doro. Un ben meki wan mofo, luku mi dyaso, mi e begi anga lespeki fasi, kon teki tangi. I ferstan, kon teki tangi anga lespeki nanga saka fasi. Mi no tyari gi no wan tra konfo a lontu, ma mi tyari gi a ingi fu mi, a mi wata ingi. Mi tyari kon gi yu. Efu yu wani paati, i mag kon paati. Ma tide, disi sani san de dyaso, i na koro, na fu yu. Den e teki alamala san, den e opo den, den e smoko, mensen fa e tyari tu sigara, den e smoko wan sigara, poti a trawan baka ini. Den dringi tyinso fu ala sani, tyinso, efu yu poti saba, yu e nyan saba, nyan sortu fisi, tyinso, a brobro sortu fisi, yu e nyan. Den e poti a sani. Dape yu o si marki, efu a konfo yere, efu a konfo ferstan san yu taki. Èn meeste geval a konfo ferstan. Èn meeste geval yu e si a watra e gwe. Of a e drongo go a ogron. Wup. Den pusu kaba baka a loktu. Den si a e gwe. Sowan fasi dan yu kan poti ini ede taki, yu kan poti een en een en twee, taki, oh, na so a konfo ferstan yu. Na leki te yu go a, sonten te yorka kon toch. A yorka e taki nanga yu, no, so. Ma dan, ma yu yere fa yu taki toch, ma yu taki, fa yu taki so, dan yu no mus go taki so toch, yu no go taki so toch. Yu o taki Sranan tongo nanga en toch. Dan a o ferstan yu, dan a o piki yu. Ma ini konfo, toch, te a konfo kon toch, te a konfo bari, kon taki a ingi bari, a ingi bigin taki a tongo fu en toch. Dan yu aksi en fu taki, yu denki taki baya mi no man ferstan yu. Dan yu aksi taki meki a taki Sranan tongo. Sonten, sonten o taki. Ma sonten, sonten o taki, no, mi no taki. O no taki. Kari yu si a naki wan pikin pisi even, prap, prap. Ma dan naki en go doro ini ingi. Ma dan yu o kisi son sma e taki, ya, ma sanede a no e taki Sranan tongo. No, a no wani taki en. Omdat sanede a no wani taki en. Omdat dati na en tongo èn so a e taki. Yu ferstan? Efu a wan sani san yu mus sabi, dan sonten, sonten te a taki so, dan kande wan tra konfo kon taki san a taki, san wan compleet, a no compleet, ma san wan comfortabel kon taki san a taki. Ma sonten, sonten a taki, no, no taki. Dan sonten, sonten te a no wani taki, dan yu e libi en, ma dan yu e suku wan, yu mus go na wan obiaman, of sabi wan sma san e taki a ingi, a tongo fu en. Dan, of yu go na wan obiasama, dan obiasama o kari a konfo dati baka kon, want a konfo kon, dan o kari en kon baka. Dan o luku taki efu na werkelijk na ingi disi waka doro. Ma efu a no ingi toch, dan obiaman o sabi tu. Dan sonten, sonten dan ingi o taigi en taki sanede a no wani taki a Sranan tongo. O taigi sanede. A meeste geval, den taigi no, mi no wani taki en. A kon, a puku moro gevaarlijk. Te a puku waka kon, dan wan lo dyugudyugu de kon, a fasi fa mi taki a dyugudyugu, toch. A asi fu en meki wan lo law. Of a famiri e du wan lo law. Yu ferstan? Dan winsi fa yu de, winsi fa yu begi en, a no o taki a tongo fu yu. A no o taki a Sranan tongo. No, no taki en. Kande, a ini fasi fa a wani o taki en, kande te yu tyari en go a busi go wasi en. Yu go teri en, tyari en go a busi go wasi en. Dan yu aksi en meki a drai, drai. Dan kande a kan. Kande a du en. Kande a du en. Ma sonten, sonten no du en, want yu toch. Lu yu ne ben asi, yu mus taki nanga en bun. Yu mus taigi en taki meki a leri a tongo, toch. En daarom na wan bigi sani taki yu altijd mus taki nanga yusrefi, a no trobi sortu konfo de na yu. Altijd yu mus taigi, yu mus begi taki meki den konfo san de na yu fu leri den tongo san den taki. Omdat sanede, a sani dati na wan bigi sani. Is een groot, groot ding. Omdat sanede, te a konfo bari, dan a konfo e taki soso a puku tongo, dan un no e ferstan, ma a asi fu en man ferstan, dan te a a konfo saka, dan a siki kan ferteri precies san a konfo taki. Un si a tori toch. Ma a konfo man taki a tongo. Want a buku e taki Sranan tongo, e taki en dipi, e taki dipi. Yu ferstan? Èn son leisi kan yere en tu, te a e taki, taki a e taki pikinso, son leisi a kan drai even, dan a taki, ma dan un taki kande dipi. Efu a wan na tori disi, kon taki a tyari wan bigi boskopu kon, wan boskopu san wan sani musu du. Yu si, dan yu kan si a buku disi kan kon, dan a naki en ini a sani. Ma dan tu, ma toch, son leisi a kan taki dan yu no ferstan tu. Ma brada, wan sma e aksi mi wan sani dyaso. Hoe heeft u uw konfotalen geleerd? Is het dat u het automatisch gewoon kan praten en verstaan, of heeft u het langzamerhand geleerd, of hoe werkt het precies? Luku, san, leri a tongo fu wan konfo, fa mi leri du fu mi. Mi begi den, mi aksi. Dan te a konfo waka kon toch, kon taki a ingi waka kon toch. Dan ingi bigin taki toch. Te a ingi e taki, arki bun yere. Te a ingi e taki, a mi e taki, mi e denki ini Sranan tongo, dan mi e taki ingi. Mi e denki, mi ede de ini Sranan tongo, dan mi e piki ini ingi tongo. Un ferstan san mi e taki toch? A just a ingewikkeld. No kon taki mi wani teki, taki, baya, mi e begi nanga lespeki nanga saka fala. Mi o taki mi a gro a gusa, mi a tonto, mi a tuku fi seka, nana, mi a wan kisi pokono. Yu ferstan, gama, kiko to tata ben shinki. Dati na ingi. Kon taki a wan bari toch. Mi e kon wan si mi a bai yonku, mi a kon a kisi fu ingi. A kata koto to sakata mi a to. Mi bari ka wan kani na mi a tata. Te toto kikini. Te toto biya kuku sikini kene. Te dondo sata. Mi bari odi gi ala sma. Gi den pikinwan. Gi den bigiwan, gi a nana tata. Ma mi e denki, ini a Sranan tongo dan mi e taki a ingi. A so mi leri a tongo. A Kromanti, mi e denki ini a Sranan tongo, dan mi e taki na Kromanti. Ini a Kantasi, na sen, a Kantasi, ini a sen fasi, mi e taki a Kantasi snel snel. A Kromanti mi e taki snel snel. Apuku, eerlijk gezegd, mi o taigi wan sani, Apuku na wan moeilijk taal. A moeilijk, a moeilijk, a moeilijk. Mi kan yere en, toch? Ma dan te Apuku fu mi e waka kon, toch? Dan a e taki. Dan sonten, sonten mi no ferstan, dan mi e go baka, dan mi e go aksi san a taki. Yu ferstan? Dan mi e kisi a taki ini mi ede. San a e taki. Fa mi leri en? Automatisch. A e kon automatisch. A e kon automatisch. A sani dati te yu de wan nanga yusrefi, nanga konfo, nanga yu e bribi 100%, toch? Dan, èn dan te yu e taki, te yu e taki toch, brada sisa, na leki fa yu o denki wan sani ini ede. Dan yu e denki, yu e denki, dan yu bigin taki en toch. Ma na a fasi fa a e kon, kon taki, efu wan sma, dan mi o taki en tide toch. Ini wan sma san wani taki tongo, wan dei, ini a program, a no trobi sortu taal, kon taki yu wani kari Apuku fu yu kon, yu wani kari Kromanti fu yu, yu kan kon na mi tapu WhatsApp, fu meki dan mi nanga yu kan taki, dan den sma kan arki toch. Dan san o psa, te yu abi, kon taki a Kromanti, yu a Kromanti, dan a Kromanti fu yu waka kon toch. Dan a Kromanti bigin taki. A eerste san mi o taigi a Kromanti, mi o bari en odi, yu no, mi o gi en grani, nanga ala lespeki nanga saka fasi. Dan mi o taki ini Kromanti. Yu ferstan? Dan te mi taki so, dan now dan en o piki mi. Te en o piki mi now, toch? Dan a Kromanti mi o piki en. Dan mi o taki nanga en. Want dan mi e ferstan san a e taigi mi, dan mi e piki en baka ini a Kromanti. A so a e go. Na a e go bijna leki yu e denki èn yu e taki. Yu e arki èn yu e denki, dan yu e taki. Want san ede toch, sonten, sonten, son leisi den kon, te den kon, den lon den mofo toch, den taki taki, moro fu den teri densrefi, ala sortu sani den taki son leisi toch. Ma dan te den du dati toch, dan yu musu, want a konfo doro toch. Ma dan yu wani sabi san ede a konfo doro. Yu wan sabi pe a mu opo. Dan now yu o taigi taki baa, gaandi nanga lespeki, mi beiti so, so, so. Ma dan suma na yu? Dan mi o denki ini mi Sranan tongo, dan mi o taki ini Kromanti, suma na yu? Pe yu kmopo? Fa yu nen? Ma ala sani de skrifi ini Kromanti. A Apuku, a Ingi, a Luangu, na a sem fasi. Omdat luku no, brada sisa. San na san tu, brada sisa. Omdat na leki yu mus si en leki yu o leri wan taal. Wan taal yu o leri. Èn leki fa yu o denki wan sani ini ede. Te yu e denki, omdat san ede wi e denki snel, dan wi e taki snel. Ma wan tongo, yu e denki dan yu e taki, wan tongo fu wan tra, fu wan konfo, na yu o denki, dan yu o taki. Omdat san ede luku a sani, a e go snel tu. A e go snel. Wan luku tu, te a Kromanti, te a konfo doro, te a konfo bigin taki bla, bla, bla. Dan yu no, son leisi, a e kon tapu bijna tu taki tongo. Furu sani, te a konfo, san a konfo fu yu e taki nanga sani, kande yu leki libisma no ferstan ala. Echt, mi taigi yu tru. Yu no ferstan ala. Ma yu Kromanti nanga tra sma Kromanti. Yu e taki kon, bla, bla, bla. Wan voorbeeld, hè. Yu waka kon na mi, nanga famiri. Dan a Kromanti fu yu bari, ru, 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 bari. Dan te yu bari kon, dan, oké, kon mi gi wan voorbeeld, toch. Wan Kromanti kon, ma wan sma aksi mi wan sani, mi o piki en dadelijk. Mi o piki un dadelijk. Janet Jade. Mi o piki dadelijk tapu a sani san yu aksi mi. Wan aksi mi wan dring. Mensen, un kan aksi mi dring tapu ini a program disi tide. Èn un kan aksi mi ala leisi te un de a kon na wi sani. Efu un abi wan pikin dring, un kan trowe en kon. Efu un abi wan vraag, un kan trowe en kon. Efu un wani bel mi, un kan bel mi live tapu WhatsApp of Messenger, dan mi e piki unu èn dan un kon taki even, efu un wani live ini a studio. Brada sisa. A tweede sani mi o gi. Kon taki yu waka kon nanga famiri. Dan a Kromanti fu yu bari kon. Toch? San mi o du, eerste sani, te mi yere a tongo, toch? Want mi no sabi san na tongo. Mi o yere a tongo. Brrr, yu e taki. Mi no sabi san na tongo. San mi e du? Dan mi o aksi no. Dan mi o aksi Titi. San na tongo disi? Dan Titi o taigi mi na so a tongo. Dan mi o taki, fa te un taki a Kromanti, dan mi o taki Kromanti. Kon mi e taki Kromanti. Te mi taki Kromanti, mi Kromanti doro. Dan mi Kromanti bigin taki nanga en. Dan te den bigin, te den taki moi, dan mi o taigi a famiri no, san a Kromanti fu a sma taki, san a kruderi. Dan mi kan taigi gewoon, mi kan taigi san a Kromanti taki. Yu ferstan? Want dan ala sani e kon ini mi ede. Yu ferstan? A Kromanti fu mi e poti ala sani ini mi ede san mi taki. A e kon, mi no sabi yara. Mi no kan leg, het is een beetje, a de wan sortu pikinso ingewikkeld. A no ingewikkeld, maar na wan sani san is bovennatuurlijk. Bovennatuurlijk kari. Maar mi no e go diki diki fu fa a sani e psa. Maar a e psa automatisch taki mi man, mi kan kon baka èn dan mi kan taigi precies san a konfo taigi. Èn te mi o taigi yu a konfo de ete tapu a sma ede, dan a konfo o arki san mi o taki. Want mi no mag go fata wan verkeerd sani. Want den abi den so obiasma disi toch. Den obiasma disi toch. Dan den ben du toch, you know. Den a kon fu bari toch. Dan den bo taki, ai, mi ferstan, disi soso lo, den no ferstan geen niks, den no ferstan. Èn dape yu o si toch, dan konfo no kan no bigin kri. Want o si taki a man na, a sma na pe no man ferstan, èn no man sabi suma sidon dape. Want te mi e bigin fertali gi a famiri taki luku san a konfo taki, san a konfo taki, dan a konfo o taki baka, dan mi o piki a konfo baka, dan mi e fertali baka. Yu ferstan? Omdat sei a konfo e gwe, a konfo e tan a koko. A konfo luku efu yu man fertali san a taki bun. Dati na pikin stori dati. Daarom a de echt bun taki yu sidon na yu ini futu, yu sidon ini bangi, yu sidon a bangi moi fasi, taki a no trobi sortu konfo e waka kon, dati yu man ferstan. Èn yu man musu fertali baka gi a famiri, of gi a sma baka, te a sma saka, yu kan taigi a sma taki luku no. Na konfo fu yu taki so, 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 so. Bikasi so waka, so a waka, èn so ben pasa, dati ben pasa. Èn dan a e kon tu taki, winsi a konfo fu a sma saka gwe, a konfo no saka helemaal. A konfo de a koko ete. Ma a no gwe helemaal. Dan te mi e taki, e taigi a sma uit, dan a sma e firi srefi taki, oké, na dati, èn a konfo e piki en kari taki na so, na so, na so, so taki. Verstaan? Èn dati na a moi fu a wroko, èn a moi fu ala sani. Mi o aksi, mi o piki a sma disi even san, a dame di, a na sma, a sisa fu a brada disi. Taki, meneer Bian, san wani taki a dringi, yu parkeer wan wagi wan presi, te yu kon baka a wagi lasi, leisi sma dringi en sem sani disi. Tu sma dringi a sem sani disi. Oh, efu yu rei yu wagi, dan yu parkeer, dan te yu kon baka yu no si a wagi moro. A kan de ini wan sani. A boskopu disi, a syatu, maar yu wagi na wan, yu kan seleki wan sani pe yu e go presi. A kan de esi-esi boskopu, a kan de wan boskopu o kon, ma a boskopu san kon, a boskopu no de helemaal volledig. San yu o kisi, a sani san yu o kisi no de helemaal. Wan sani o psa. Yu kan taki wan sani o psa. Èn a sani san o psa, yu o lasi wan sani. Èn yu o lasi a sani esi-esi. Esi-esi yu o lasi wan sani. Esi-esi. Èn a sani san yu o lasi, na wan belangrijk sani yu o lasi. Dati wani taki san yu abi fu du, yu abi fu luku san e psa lontu ini yu oso fosi. Want a boskopu san yu tyari kon dyaso, yu park a wagi, yu kon baka, a wagi no de dape, a wagi gwe. Yu ferstan? Yu sabi dape, yu sabi 100% a ben de dape. Dan leki te yu poti wan sani na wan presi, yu kon baka, a no dape moro. Dati wani taki wan sma teki na sani, wan sma teki a sani, ma a sma san teki a sani yu no sabi. Ma a sani san yu o lasi na wan sani fu yu. Na wan sani fu yu. Èn yu no mag lasi en. Dati wani taki yu mus de voorzichtig fa yu e go om nanga yusrefi. Want a wagi na fu yu. Dati wani taki san yu abi, de voorzichtig dati yu no lasi san yu abi nownow de, want yu kan lasi en. Èn dan efu yu lasi en, ini a boskopu, efu yu no kisi a baka, dati betekent yu o lasi en, yu no feni en moro. A kan de ini wan sani, mi no sabi san na en. Yu mus go luku san de lontu yu, san de ini oso. Èn san de lontu oso. Yu luku fosi ini oso, yu luku lontu oso, luku san na san na en. Dati na a boskopu san yu kisi dape. Ya, dati na a pisi tori dati. Mi e luku efu wan tra boskopu kon. Ya. Ya, brada, sisa. Dati na, dape wi e si toch. Sonten wi leki libisma, wi wani sabi furu sani tapu na grontapu, fa a sani de nanga den tra konfo, èn fa den konfo e taki nanga densrefi. Èn na a leki a de tu, luku. Na leki kon taki wan obiaman fu wan Sneisi of wan Yapanesi toch, miti wan tra obiasma, kon taki wan Kriyoro of wan Hindustani toch. Te den man miti densrefi, den man e firi taki, ei, a man disi na wan obiaman. Omdat saide, sonten a communicatie ini a san wi no man si, wi e kari a dungru toch. Bigin kba, kande bifo den sma dati smiti. Want un sabi wan sani, te yu e go na wan obiaman toch. Bifo yu go na obiaman, den bigisma fu a obiasma, a man, a obia, nanga den konfo fu yu, kruderi kaba. Den kruderi kaba, langa langa kaba, dati yu o kon. Dan den taki kba san o psa, fa ala sani de. Ma yu, leki asi, nanga obiasama srefi, no sabi tak' a sani dati e psa. Daarom, brada, sisa, un no meki fout nanga geestelijke wereld, nanga san yu no man si. Na leki mi nanga suma ben taki. Mi nanga frow mi ben taki wan sani esde. Taki, yu sabi, Efu yu a kameraman, kamera ini mi oso, hè. Dan yu sa, efu yu luku, efu yu a kamera, hè, kamera, hè. Of dan yu mus luku te neti, hè. Ini a neti, ini a kamera, toch. Dan yu mus si omeni sani e frei, toch, na san a kamera. Omeni sani. Efu yu go na dorosei go luku, yu no e si neks. Ma te yu go baka ini a oso, yu luku a kamera, yu si den sani ete. Dati wani taki, yu ai no man si san kamera, kamera e si furu, san yu ai no man si. Dati wani taki, san sa de a lontu, no meki grap. Un no meki grap. Want san yu ai no man si. Èn efu yu ai ben man si, kande sonten yu ben law, of yu ben lon. Ala disi yu snapu, dan yu luku yu ben lon. Omdat a na so sani de a lontu. San nana tata no gi un ai. Ma efu a konfo san e tyari yu, den konfo san e tyari yu, den wani gi den ai, want sonten, son sma e si toch, un sabi toch, son sma e si. A no ala man e si, son sma e si. Na leki te, para mi, na leki te, na leki te yu sabi, yu e respect taki, ya, mi si wan skadu. Te yu si a skadu, a konfo fu yu wani meki yu si dati. Èn a konfo, a skadu san yu si, kande a konfo fu a yorka, wani meki yu si en. Un sabi a sani, tori disi, yu e yere sma e taki, den waka strati, dan den yere a leba bari. Ma den no si noti. Of dan sonten yu skin gro, e gro. Plotseling yu skin e gro. Te yu skin e gro, a no gro a skin e gro. No, konfo, arki bun. No, konfo de, a konfo fu yu. Wan fu den konfo fu yu de aanwezig, waka kon a fesi. Meki a sani san de a lontu san yu no e si. San tra sani o si a konfo fu yu. Fu meki a sabi taki, ei, no meki grap taki yu o kon poti yu tingi ai of taki yu o kon afrontu mi asi. Of afrontu mi. Mi dyaso e luku. Yu ferstan, brada sisa? Na dati. Of sonten te yu luku a sma toch. Dan yu luku a sma. Ma yu luku so, dan a sma, a fasi fa yu sabi a sma, a sma no de so. A sma fesi kenki. Dan te yu luku baka, a sma de kon fa yu sabi en. San yu si a kenki. Na wan konfo fu a sma yu si. Èn a konfo wani meki yu si en. Omdat sonten yu kande e afrontu a asi fu en. Of sonten a wani taigi yu taki mi de a oso tu, no prakseri yu wan a bigisma. Of sonten a sani san sori ensrefi so, toch, e suku aandacht, ma en asi no e gi en aandacht. Dan yu now, toch, brada sisa, mus taigi a sma taki, ei, wan sani no de bun anga yu, want yu e kenki. Yu mus go luku san e psa, of yu mus taki anga yusrefi. Luku san e tyari yusrefi, luku san na konfo san e kon son leisi. Efu yu sabi san na konfo. Want sonten den no sabi, sonten den sabi. Ma na a communicatie tussen a sma nanga konfo no de na fasi. Dati mus kon tron wan. Èn dati na sani toch. Daarom altijd te yu e begi tu, yu mus altijd begi den konfo taki luku, anga ala lespeki nanga sakafasi, un alamala san de a lontu, mi wani meki un kon tron wan nanga mi, èn dati un meki wan konfo na ini mi, èn dati un tranga. Omdat san ede, te yu no e du dati toch, dan e kon taki yu no e aksi, yu no wani. Èn daarom mi e taki altijd, altijd yu mus begi taki meki den o krakti gi, meki den o baka gi, gi gesontu, èn tyari yu go ini a leti pasi san fu waka, èn meki den sori iniwan sani san yu abi fu si, yere èn taki, èn taki den a den leri den tongo. Omdat san ede, te yu e du dati anga den konfo fu yu, dan den konfo e ferstan yu bun, èn den si san yu wani, èn dati yu wani wroko samen nanga den, èn yu wani tron wan nanga den. Verstaan? Èn dati na den belangrijkste sani san wi libisma mus du altijd, begi altijd. Soms mi e taki, ya, mi begi so, mi begi so, ma mi no e kisi piki. Yu begi. Sonten, sonten, te ala sani e go bun, dati yu no abi du noti. Dan no go suku noti. No go suku noti, no go aksi sani san no de verantwoord, no de de. Want son leisi wi e aksi sani san no de, na leki a sani san a brada aksi mi tide tu. A wan bun vraag, a wan bun sani fu sabi tu taki fa a de. Fa a de. Fa a de ini a tra kondre anga den trawan. Na so a de, a sem fasi. A sem fasi, sem sani. Yu e go, a Hindu e go nanga en sani, a Yapanesi e go so nanga, a Sinesi e go nanga en sani. Kriolosma e go so, wi ala sma Afrikan e go so. Èn luku wan tra sani tu toch, nanga den konfo san de tapu a grontapu. Efu yu luku na Afrika, hè? Èn luku Sranan. Wi Kriolo sama, furu fu mopo na Afrika, mopo Afrika kondre toch. A no furu, ala sma Kriolo, den afo afo fu unu mopo Afrika kondre kon toch. Ma te wi e luku den sani, efu yu luku den Afrika fa den man e wroko, ben helemaal anders fa wi e wroko na Sranan, a no so? Helemaal tra fasi. A dron na tra fasi, wi e naki a dron tra fasi. Wi e singi tra fasi. Ma sonten, sonten te wi e arki son leisi wan fu den dron, mi no sabi efu na a man dron, te den man e prei na Afrika na sem fasi. Èn son wortu san den man e taki na sem fasi. Ma handelwijze nanga den konfo fu dape, yu e si na heri tra fasi. Èn a no wan konfo de. Bikasi ala stam, yu abi omeni stam na Afrika, san 100 stam, den alamala abi den eigi fasi. Yu abi a Fodu, yu abi a Kromanti, yu abi a Luango. Den alamala e du den tra sani. Yu abi den Tyiman. Den alamala na tra fasi, tra fasi, tra fasi. Dati wani taki un no prakseri na wan sani de nomo. No. Na wan konfo de, na wan disi, no. Den furu, den furu, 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 den taki. Nen san kan de noiti un no yere, nen san den man na Afrika noiti, den furu. Na leki na Sranan kondre. Yu sabi omeni konfo de a posu san no bari tapu sma. San no bari tapu sma te nanga dei, den bari kande 30, 40, kande 80, 100 yari kande no bari srefsrefi. Na dei san den waka kon, den yere den bari, dan den taki taki mi na so èn so langa, so langa mi no ben bari, no pas mi e waka kon. Dan yu now no kan taki, ei, mi no sabi a konfo disi, a wan lei konfo dyaso, ei lei, of a wan bakru dyaso. No, yu no kan taki a sani dati. Omdat noiti yu si en, noiti yu yere fu en. Èn dati na a sani san libisma e meki toch. Libisma altijd, ini pranasi, kon taki pranasi, a meki a nonsens disi altijd. Ya, un no sabi a konfo disi, un no yere fu en. Yu ben de 100 jaar geleden a libi. Ya, ma mi p'pa, mi granp'pa no tan na kabra. Yu p'pa ben de a libi omeni yari tu. Dan fa a no sabi, fa a no man sabi? Fa a no man sabi abra konfo disi, abra obia disi? Den no sabi toch. Ma a sani dati san libisma e du toch, na wan, den wani broko yu, broko a asi, toch? Èn dape yu e si toch, a konfo no sa bari, of a obia sa bari, no wani bumui anga den. No, a no wani. A no wani asi waka go miti anga den srefsrefi. Omdat a sabi fa den lagi, mi e kari den lagi, den sma disi a lagi sma. Mi taki fa den, mi taki fa den. Dyarusu. Omdat san ede, yu abi son sma na pranasi, den wani de den enigste wan san e kisi ala den bigi konfo na Sranan. Te yu yere trawan e taki, den man yere fu wan konfo. Wan konfo de, den man e kari a bubu. Plotseling yere man e kisi bubu. Plotseling man e kisi disi, sma e kisi dati. Te den aksi srefi taki, o fa? O fa? Luku, fa mi dyaso de. Efu mi yere wan konfo nen. Efu mi no sabi, mi no sabi. Efu Titi no poti na ede suma nen, of anga den tra bigisma fu en, den bakaman fu en. No taigi mi taki, ei, na so wan konfo, so wan konfo. Mi no man taki. Mensen, ga even keren, ga maar nu eens even blazen, hè. Ya, mi no man taki abra en. Omdat zij de, ik weet dat Titi no sabi. A no taki Titi no sabi. Ma a tori, a pisi tori dati mag ik niet weten. Toto, mi no mag sabi a pisi tori dati. Daarom mi e taigi un tapu Fransisa. Ala san bun san yu kan sabi fu yere. Ma no ala san bun fu go suku èn sabi tu. Want san yu o du anga a informatie dati? San o meki yu kon tron wan nanga yu konfo te yu sabi a informatie dati? Dati a belangrijk sani tu. San? Want yu te yu kisi informatie, te yu e suku wan sani, na wan sani yu e suku tu. Yu no suku wan sani zomaar tu. En daarom a sani de belangrijk fu wi alamala, san wi mus sabi fu unsrefi taki. Ei, mi e kisi wan ingi, mi e kisi wan kromanti, mi e kisi wan puku, mi e kisi wan tantasi, mi e kisi wan leba. A no mi e kisi en, den e kisi mi. Want yu no man kisi, yu no. Soms mi e kisi, ma san mus kisi yu. Den kisi yu, oké? Dan san yu mus sabi abra den? Efu yu mus sabi, heri ala sani na belangrijk. Efu yu mus sabi abra den, a konfo tyari en kon taigi. A konfo kon sori. Èn a fa sori san a konfo kon sori tu. Kande sonten, sonten yu de, a tyari wan boskopu kon gi yu tu, wan dren tu. Dan yu si wan hipsiman. Dan a hipsiman de now, dan a e taki anga yu brada, of a e taki anga wan tante fu yu. Of yu si wan hipsiman kon anga wan tante fu yu. Yu ferstan? Wan dedewan. Dan yu kan sabi, oh, èn a tante na yu mma tante, yu mma sisa. Yu kan sabi taki, ei, a konfo san mi si dyaso, a konfo disi na fu mi mma sei. A so yu e sabi sortu sei den konfo fu yu kmopo. Yu ferstan? A so yu e sabi taki san a boskopu e taki te yu si yu p'pa, yu granp'pa, yu tante, yu nicht, sortu wan fu den. Na fu mma sei of p'pa sei, te yu si taki disi na fu mma, disi na fu p'pa, a konfo, den sani, a tori san e psa nownow de. San e psa, a boskopu san mi e si nownow de, a kmopo fu sowan sei, wan mi mma of mi p'pa sei. Yu ferstan, brada sisa? Na so yu kan ferstan bun pe yu mus go luku pe a boskopu o tyari yu go. Want mi o taigi yu wan sani, brada sisa, un mus sabi tru. Konfo, yu leki konfo toch. Èn konfo na yu, yorka na yu, yu na yorka. A sani de son leisi taki a e luku sonten moeilijk fu ferstan. Efu a fasi fa a e luku moeilijk, efu yu o go diki, efu yu o go denki tumsi dipi. Efu yu o go denki tumsi dipi, dan a moo tyari pikinso bruya kon gi yu. Èn altijd te yu e kisi boskopu of te yu e denki abra konfo, nooit a eerste sani san yu e denki musu de wan feyanti sani, wan ogri sani. Wan sani san o meki yu frede. Want ogri na wan bun sani. Wan sani san yu taki no, a no wan bun sani. Yu e firi dati a no wan bun sani. No prakseri nooit taki a no wan bun sani. Altijd yu prakseri, na wan bun sani, na wan bun dren. Te yu go analyseri a dren, te yu go poti a dren makandra, yu go luku efu yu man ferstan a dren. Èn yu luku a dren altijd positief, denki altijd positief. No denki nooit negatief, altijd positief. Dan yu luku taki, oh, oké. Na wan bun dren. Ma efu yu kisi a boskopu, dan yu wiki, dan yu taki, ei, no, na wan moeilijk dren, na wan feri dren, man. A sani is moeilijk. A wan ogri, no. No denki a pisi tori dati nooit. Want te yu e denki dati direct, na wan feri dren, na wan moeilijk dren, na wan problema dren, dan yu poti yu ede kba, yu program yusrefi kba taki a sani disi na wan moeilijk sani, na wan feri sani, na wan ogri dren. Maar yu e meki yusrefi frede, Pe a sani srefi, a boskopu a no wan frede boskopu. Na wan gewoon gemakkelijk boskopu san e taigi wan sani san yu kande musu du. Dati san brada sisa. Èn dido altijd yu abi a sani disi taki san libisma e du altijd anga konfo, anga den boskopu. Taki yu abi, a no, son leisi a no e kon tapu a libisma, e kon tapu tra sma, e kon manipuleri, poti son manipulatie èn taigi yu wan lo sani san e meki yu leki libisma frede èn san yu wani dyompo go du wan sani san kande yu no musu du. Yu o lon go du wan sani èn son leisi sonten yu no abi fu go du noti noti. Èn dati na a heri sani disi abra fu sabi sani. Fu sabi sani a moi, fu leri sani a moi, ma sonten yu musu hori yusrefi tapu yu. Ei, fa mi o go, fa mi wani go om anga misrefi? Fa mi wani brasa den konfo fu mi hori? Fa mi wani meki den konfo bribi 100% na mi tapu? Fa mi kan bribi 100% na mi konfo? Den sani dati na den belangrijkste sani san yu mus aksi yusrefi. Omdat sanede, te yu aksi yu a vraag disi toch, den vraag disi, dan yu mus sabi taki, a eerste wan, fa mi kon sabi mi anga den konfo de wan. Èn fa mi kan tron wan anga den konfo. San na den sani, san na a pasi san mi abi fu waka. A eerste pasi san yu abi fu waka toch, efu yu wani tron wan anga yu konfo toch, èn a konfo bribi na yu tapu. Na fu arki gewoon yusrefi. Èn wan sani, yu mus bribi 100%, a no pasa fa yu bribi 100%. Taki te a konfo taigi yu waka, yu mus waka. Te a konfo taigi yu stay, son leisi na konfo, ma a e kon son leisi. Te yu ede e taigi stop, yu mus stop. Te yu ede taigi waka, yu waka. Te yu ede taki no nyan disi, no nyan. Want wan lo sma e taki trefu, trefu. San na trefu? Trefu na kon, brada sisa. Yu o nyan. Ma mi no e nyan, ma anyun, ya, mi no lobi anyun ini a nyan. Yu e puru en. Yu luku tyinengre du en tu yara. Luku, un luku a sani san a tyinengre. Anyun. Yu e si fa den puru anyun ini a nyan. Dape na konfo dape yara. A no wan nyan ma anyun. Na wan sani fu en. A sara sara. Yu e go nyan en. Yu, mi no wani nyan a sani disi moro yara, mi no sabi srefi, ma mi no wani nyan en. Son leisi e gi mi krasi krasi, se mi nyan en. Ma yu e nyan en, yu e nyan en, dan fa yu o kon tron wan anga konfo fu yu? Yu e nyan aleisi. Baba, yu mopo, yu mopo, yu mopo, yu mopo e koti. Wan lo weti weti flak e mopo tapu yu skin. Ma yu e nyan aleisi. Yu e waka, yu e bori aleisi, yu e teki a preti, a preti e fara, bap, a nyan e preti nyan fara tapu a gron. Prap, prap. E saka nen tu fo yu leisi. Yu e nyan aleisi go doro. Ala sani na marki. A konfo kon sori na boskopu taki a e sori wan fa den kari, wan komtyi anga weti sani ini en. San na weti sani? Aleisi. Dan so un kan go doro, brada nanga sisa, fu fa yu kan tron wan nanga yusrefi, taki yu mus arki gewoon yusrefi. Yu firi san e taigi yu. Dan yu o sabi precies fa yu waka. Èn fu sabi sani na wan bun sani, ma no suku fu sabi ala sani, brada sisa. Omdat sanede, yu o go suku èn yu o stoku èn yu no man feni. Èn sonten yu o go suku sani san yu o go wiki, san yu no mus go wiki. Want sonten dan a famiri drai krabasi. Sroto ala sani. Dan te yu go wiki sani, of yu go na wan obia, wan obia taki, ya, wan sani ben de ini a famiri, bla, bla, bla. Ma no te taki den sroto en. Dan yu go suku pe a sani de, dan yu go diki, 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 waka, waka, waka sani. Dan a kan san, dan yu go wiki kande feifi bakru. Dan den bakru ben de na lostu. Of den kande den feifi bakru san yu go lusu. Den ben du ala sortu sani na famiri. A famiri, a sma san ben go du ala sortu sani nanga en. Dan te a man dati kon, a man o kon nanga ala den sani fu en. Dan wi du ala den sani dati. Dan na mama problem. Want a man o go lon, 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 go na wan lo presi. O go na disi, go na dati. Daarom, brada sisa, son leisi a no musu fu sabi ala sani. A no bun fu sabi ala sani. Brada sisa, disi ben de baka a program A Konfo na wi sani. Dit was Gunovien. Vandaag is 26 februari 2023. Mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki fasi, te na nana, te na tata, taki mi e taki den bigisma fu unu grantangi, mi e taki unsrefi leki Yolka grantangi, di un kon tide fu arki a program na A Konfo na wi sani. En ik ben niemand anders dan Gunovien, obiaman Gunovien. En mensen, ik ben weer volgende week met het programma A Konfo na wi sani. Laat me even snel op YouTube, Facebook gaan en iedereen daar zo die daar aanwezig is vandaag. Bari wan odi, den wan san mi no leisi, san mi no si. German Remmel Prado, odi, odi, brada, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Jim Laurens, odi, odi. Orlando Steinbach, dape na ini België, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. Johnny Joe, dape na ini. Johnny, mi no sabi pe yu de baka, yu altijd ben frigiti, ma Joe, odi, odi, Swallow, Swallow, ma inderdaad, Swallow. Komen Meke, odi, odi, dape na Javaweg, dape na Sranan kondre. Ja, ik ga dat doen voor Jamailes doen, hè. No span, ala sani no seti, Jamailes. Het gaat goed, goed, goed. Un dape na Javaweg. Den sma fu Len, tu, tu. Odi, odi. Maar dan gaan we naar Maria Lorraine, odi, odi. Lucelo Banel, odi, odi. François Meyer, odi, odi. Marion Dolson, odi, odi. Mundo, Mundo, dape na ini Rotterdam, odi, odi. Anga Willy, anga boi fu en, odi, odi. Saskia Ada, odi, odi. Melvin W. Serrel, odi, odi. Melan van der Veer, Mundo, Mundo, dape na Swallow met vader, dape. Anga Mitchell, odi, odi. Tutsi Jenke, odi, odi. In Eindhoven, odi, odi. Reply to Lucelo Banel. Goedenavond, Lucel, odi, odi. Nienke Celine Hoogdorp, odi, odi. Ivan Fable, dape na Tata Kondre. Florentine Bernstein, odi, odi. Goed zo. Cecile Breinhardt, odi, odi. Marlene Abusensi, Natasha Madsen, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Kuneti, Kuneti. Mela van der Weer, odi, odi. Reply to Florentine, odi, odi. Bernstein, odi, odi. Frekos, lager dape na Sranan kondre, dan a vakantie. Sranan e switi gi den, so wan fu den Sranan man dape na ini Tata, ini Sranan kondre. Reggie Rebel, Blackson, odi, odi. Nee, ik ben je helemaal niet vergeten, hoor. Reggie, helemaal niet, geen beetje druk, maar ik bel je wel. Als alles goed gaat, bel ik je morgen dan ook als het wat ding. Ja, mi no frigiti. Nature by Naria Place and Art. Nature by Naria. Sorry, Yara. And Art. Naira. Nee, is Naira. Naira. Nature by Naira and Place and Art. Odi, odi, wat is het? Laat me weten wat het is. Misschien kan ik een beetje reclame voor je maken, ja? Henry Dunham, odi, odi. Krakti, brada. Shella Klas, odi, odi. Chani Koya, odi, odi. Wan lespeki, brada, tongo fu tongo na wan awasi prakseri fu ya. Ya, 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 odi, odi. Tongo na tongo. Harold Baumgart, odi, odi. Zeker, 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 zeker. JB Star, odi, odi, dape na Sranan kondre. Willy Kra, odi, odi. En Ria, wat is het? Sko, odi, odi. Ja, Ria, mooi, mooi, mooi. Hortense Leeflang, odi, odi. Oh, je mooi. Dank je, dank je, dank je, dank je. Is allemaal van mevrouw, ja? Hortense Leeflang, odi, odi. Guido, heel, heel, heel comfortabel, ja. Ja, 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 ja. En ook Ivan Fabus, odi, odi, Mister Dape Divine, na Divine aksi mi a tori over a taal fa yu e taki a taal, even het gemak, gesani, taal, ja, en Janet J, odi, odi, hopelijk mi lusu a dringi, ja. Sranan Uma, odi, odi. Ria Helen Nelson, odi, odi. Roosje Roos, dape na Sranan kondre, hoe gaat het? We moeten bellen hem. Check, odi, odi. Hey, check, odi, odi. Efu mi sabi sma na check. Yep. Ik weet wie het is. Dape na Tata Kondre. Divine, odi, odi. Bibi Don, Tini, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Oh, Brada, a tori disi. Yu beri p'pa, dan toch yu e dren abra dati, yu go beri a p'pa baka. Bel mi, dan wi o taki a tori disi. Bel mi, no, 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 niet vandaag. Tamara. Oké, Harold Bonga. Abra a tori disi. A tori disi e luku moro furu. Mi de kisi tapu rust. Èn dan mi go denki even. Ma seni a dren gi mi, dan mi o luku ini en, dan mi nanga yu o taki. Ma na wan tori san, wan sani san yu musu du. Na wan sani san yu musu du, brada. Yu sabi toch, efu yu beri a p'pa langa ten baba, yu dren a p'pa, de, wacht eens, ik denk. Dati yu e dren, dati yu e go beri. Yu beri a man, dan yu e dren baka, kon mi even, kon mi denki even snel. Wan sani no go bun, wan sani no go bun na dede fu a man disi. A gersi a man disi no beri. A gersi, wan tori sidon, wan tori sidon, un taki, wan tori de. Ma mi no kan taki a tori dyaso, a wan famiri sani. A wan bere, kon taki a wan bere tori. Taki, a no fu ala yesi. Yu ferstan? Seni wan message, seni wan bericht gi mi, Harold. Seni wan message, seni wan bericht gi mi, Tamara, dan mi o bel yu, so dan mi kisi a gelegenheid, dan mi o bel yu, dan wi o taki a tori disi. Ma disi a wan fala tori dyaso, ya? A bun. Reggie, odi brada Kino, wat betekent dat wanneer je droomt dat je een yo-yo krijgt en in je droom kan je zwerven, dus zweven, dus jezelf naar boven duwen en je blijft boven? Alvast bedankt. Reggie, a sani san yu dren na Kromanti dape, na Opete Kromanti. Yu e dren fa a bigisma fu yu, a Kromanti fu yu, a e tyari yu go a presi, na dati. Rodney Bafoako, efu mi taki en bun, hè? En Reggie Rebel, reply to reply, Reggie Rebel, blijft zo alleen zweven tenzij je dat wilt. Na a Opete Kromanti. Check, sorry meneer Kino, zou u nog een keer in het Nederlands kunnen uitleggen hoe je moet bidden en tot wie? Haha, een keer in het Nederlands kunnen uitleggen hoe je moet bidden. Oh. En wat konfo betekent. Wait a minute, sorry meneer Kino, zou u nog een keer in het Nederlands kunnen uitleggen hoe je moet bidden en tot wie? Oh, in het Nederlands, oké. Te yu wani, wanneer je tot, wait a minute, even mi denki baka ini. Yu si, na leki fa mi o taki toch, te yu o taki a tongo, a Kromanti, dan yu o prakseri ini a Sranan tongo, na leki mi o denki ini a Sranan tongo, èn mi o taki ini a Nederlands. A dati mi e du now de. Oké. San a brada disi aksi, check. Na, wanneer je wil bidden tot jezelf, tot al je konfo's, wat Nana Tata voor je heeft gestuurd, dan doe je dit. Als het 's avonds is, overdag, doe je dit. Yu mu taki Sranan tongo, mi no man taki a begi ini a Nederlands. Sorry voor dat. Yu taki yu e bari odi, yu e taki odi ini a nen fu Nana, nen fu Tata. Yu e bari odi gi iniwan bigi sama san de na lontu. Te na den wan san go na sabana fu mama sei, te fu papa sei, te na den wan san ben de ini a katibo, bifo a katibo, baka a katibo, mi e bari odi gi un, lespeki grani nanga sakafasi. Mi e taki un grantangi, un seni waktiman gi mi esde neti, fu wakti gi mi, gi mi, nanga efu yu abi pikin, yu e taki gi mi pikin, mi granpikin, mi e bari odi. Oké. A so yu e aksi den meki den seni waktiman tide baka gi yu, nanga den granpikin, nanga den pikin fu yu, nanga yu odi of yu man. Oké. Yu e taigi den grantangi di den gi yu a krakti fu opo a dei tide, kon taki yu e begi tide. Fu opo a dei, èn yu e begi den taki meki den tyari yu go ini a leti pasi san yu abi fu waka, gi yu krakti, gi yu koloku, gi yu gesontu. Èn a so yu e aksi den meki den gi yu krakti tamara fu opo baka, efu yu mus go na wroko, efu yu mus go na skoro, yu e aksi den meki den gi yu krakti, koni, koloku nanga gesontu. Èn tyari yu go ini a leti pasi san yu abi fu waka. Meki den sori iniwan sani san yu abi fu si, san yu abi fu yere, san yu abi fu taki. Èn yu e begi den konfo fu yu, meki den leri yu ala den tongo san den taki, meki yu man ferstan den. Èn yu e begi den taki meki yu anga den kon tron wan, èn meki wan kofu, iniwan san de ini a san e bari a koko, meki den alamala kon tron wan kofu, èn meki den no meki no wan trobi. Efu wan sani de san mi no sabi, mi e begi anga lespeki fasi, kon sori mi, èn leri mi fa mi waka na pasi san mi o pasi sama fu waka. Nana Tata, mi e begi taki meki yu tyari mi go ini a leti pasi san mi waka, èn mi e begi meki mi tan tapu a pasi san mi e waka nownow de. A so mi e bari odi gi iniwan san de a lontu fu mama sei te fu papa sei. Èn mi e aksi unu, gi mi krakti, gi mi koloku, gi mi gosontu, èn mi e taki un grantangi ini a nen fu a nen fu a Tata. Mi e bari odi, lespeki, grani, saka fasi. A so yu e du a begi dati. Wanneer je bidt met jezelf, te yu go sribi. Oké? Mi hopi yu ferstan mi. Brada, sisa, èn kon mi go even snel baka. Eunice Wijnaldum, odi, odi. Hena Linger, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Regele, wat betekent dat het ook wanneer je een werk doet voor een persoon en je broer helpen je ook mee? Je ook mee, kleine dingen, maar dus het groot werk heb jij verricht en einde van de dag krijgen zij papieren geld en jij niks, waaronder je ruzie krijgt met je broer. Wat kan dat betekenen? Alvast bedankt. Dati na wan bigi sani dya so. Dat betekent dat ook wanneer je een werk doet voor een persoon en je broer helpen je, bla, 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 te kisi a moni. Dan alamala e kisi moni, ma yu no e kisi, krijg, ma yu no e kisi noti. Dit is groot werk heb jij verricht en einde van de dag krijg jij papieren geld en jij niks, waaronder je ruzie krijgt met je broer. Wat kan dat betekenen? Nou, a kan de furu, hè? Yu e wroko gi wan sma, yu brada e yepi yu. Den alamala e kisi moni, ma yu no e kisi moni, ma yu du a moro bigi wroko. Mi go denki abra sani disi. Abi pikinso, èn yu e kisi trobi nanga den brada fu yu. Now, mi go leisi a sani disi moro bun. Seni en kon gi mi tapu mi, fa den kari en, tapu mi Messenger. Seni en, Regis, seni a sani gi mi na mi telefon, WhatsApp of Messenger, dan mi o leisi en baka, dan mi o kon taigi yu. Of dan mi o bel yu, dan wi o taki abra, ya. Want a wan tori dyaso ini en. Wan tori san yu e du wan sani san yu no mus du. Yu e du wan sani san yu no mus du. Di dati yu e kisi trobi. Maar a sani san yu e du, na yusrefi e du yusrefi dyaso. Yere? Ma bel mi, seni a message gi mi, dan mi o bel yu, dan mi o leg yu a dringi disi uit. Moro bun, ya? Helemaal, oké? Moi, moi, moi tori, moi tori. Check, moi tori, moi. Caroline Rupchan, odi, odi, dape na Sranan kondre. Disha Bless Bouta, odi, odi. Continuous Babel, odi, odi. Mi hopi taki nen bun, kon ta. Boi, a nen moeilijk. Fireman, odi, odi. Hena Linger. Kathleen Phillips, Kathleen, Kathleen daar zo in België met Patrick en kinderen. Odi, odi, sisa Fabio. Lang niets van je gehoord of lang niets van mij gehoord. Maar ik ga je bellen, ja, Kathleen. No frede, no frede. Wi o taki, want yu ben bel mi, dan mi no bel baka. Maar ik ga je bellen. Ik moet heel veel mensen bellen. Heel veel mensen moet ik nog beantwoorden met een heleboel dingen, mensen. Un abi pasensi gi mi, mensen, ja? Wat betekent dat je drone vliegt op een Parbo biertje? Bierfles. Huh? Wat betekent dat je drone vliegt op een Parbo bierfles? Huh, a dringi disi, a boskopu san yu kisi. Stuur je hele droom voor me, want mi no denki dati a pisi disi wani a dringi. Yu dringi tapu wan biribatra. Na vreemd. No, disi vreemd. A pisi, wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Want yu no kan frei tapu wan biribatra. No. Dati wani taki a sani san a bigisma sori a wan fromu sani, èn a wan kori sani. Mi bo ten kosi a bigisma disi. Ma a no kosi en ete. Seni a heri boskopu kon gi mi. Want a boskopu pisi disi, a pisi disi wan, a wan fromu. Oké? Susan M. Sastro, odi, odi. Dank u wel voor de moeite, ik ben ook een vijand. Dank u wel voor de moeite, ik ben ook een vijand. Familie, odi, odi. Als je meer vragen hebt voor me, stuur het voor me op mijn WhatsApp, check, en dan kunnen we misschien van die dagen bellen en praten, ja? A bun. Mensen, brada, sisa, dit waren al die namen die ik heb gezien. Èn efu wantu nen de san mi no si, mi e bari un alamala wan bigi odi van hier uit New Jersey. Brada sisa, mi e taki un grantangi, grantangi, grantangi di un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani, èn fu kon arki san Titi nanga den bakasma èn san na tata poti mi mofo taigi unu. En ik zie jullie terug volgende week, mensen. Maar volgende week wil ik dit even bekendmaken. Mensen, fosi mi go, tapu YouTube, un gi mi a thumb up. Èn un share a program tapu Facebook èn tapu YouTube, mensen. Èn un subscribe gi a program. Èn gi ala sma san share a program, taigi den sma, meki den sma subscribe na a program tu, mensen. Èn volgende week, vanaf volgende week, vanaf vandaag, vanaf volgende week, efu un abi wan sani fu aksi, un kan aksi tapu a program disi tu. Efu un wani bel in, un kan bel in. Het is welkom. Èn un meki a program moro interesting. Iniwan vraag un kan aksi èn un no syen. Srefsrefi, helemaal niet. Ja, mensen? Mijn nummer is, als je snel kan lezen, of mijn nummer kan ik je niet zeggen. Mensen, mijn nummer is 856 347 0410. Mensen, weer 856 347 0410. Maar je moet een plus zetten na fesi a 8, hè? Ja, mensen, a bun. De area code is 001. De landelijke code is 001. Brada sisa, mi wani taki wan bigi odi èn grani nanga lespeki. Fasi benti te bereiken op via WhatsApp. Ja, ik heb mijn nummer net doorgegeven. En dan kan je ook kijken op achter mijn beeld heb ik mijn nummer ook. Nee, die nummer niet. Ik ga dat deel weghalen. Die nummer is niet meer goed. Is niet goed, maar het is goed. Maar ik heb ook andere, die nummer die ik heb gegeven is de goede nummer. Mensen, brada sisa, dit is bij de program A Konfo na wi sani. Mi e bari odi, lespeki, grani, srefi fasi. Odi, odi, odi.